Jadi asa borhat kita tu gereja, sa borhat kita asa tumulo hita martangyang na hita. Puji-pujian doa malatian di pasakwa nami Tuhan ala didim dan nibasam do asiniroham. Bandabui hami tarifan marhai pason sa di tukyon. Tolas sami tutungan di bagasnya ang goro nami onali Tuhan. Naksoni tontong nami marga purban naros sa sidikalang. Buhay hami mardu maksaur di bagas tutungan di bagasnya ang goro nami marga sinabutar di bagas at damit ulas niroha. Ali Tuhan na yung mangudurun anak do buru ni Huriami mahami di bagas Joromi. Nalaw maddalo paso-paso pardongan saripiyon siyak po marhiti na puson. At tong maliate rohan nami Tuhan bilak kolbet ikinalihote Tuhami. Iring-iring dala tugutugo hamil Tuhan. Sa tuho mas aluhut ak kaulaw ni asa magdalan di bagas at damit ulas niroha. Parbisuhi hamil Tuhan asa unang maralo sa aluhut ak kaulaw na yung ulon nami sa dariyon tulungan ni roham. Mauliate tutong hupasat rohan nami tuho ala ni holong ni roham. Di paturuk kodo udan si pagabi itongan dua ton ikon. At tonga si marwamel Tuhan ang ma manggabi na uli na dinggan. Isuri at kapang siniluat dohot tuakta isipe naro dua ton. At tong maksar mahami dohot toilet Tuhan mahitihataman sa tokina di bagas Doromi. Pataw hami di bagasan asin roham. Pardosa na gudang rohami Tuhan. Alani orasi hami siyang salut harus sa nami. Kalau di bagasan Yesus Kristus martangnya kami tuh. Amin. Gue jo aka wartawan itu ripete. Bendera lang ka kiri ning. Ya, oke, jalan senyum. Ngamarai. Kalau masih mau pilih na. Ya lo. Oh, ini belum sih. Tahan dulu kan. Cepat langsung lo. Autokan aja. Kalau udah kayak gitu, autokan aja. Jalan. Siapkan sudah peranak berbur di mana lau majalo pasu-pasu joron itu ani lah itu pasti. Mulai lama engkau coba kami dan Tuhan Temunom. Takas matu saudara lautan di mana yang menjalo pasu-pasu pada saripion itu atau bormi duyai angkiat gabi uripe ada pada sidang. Sanari tegur pamma ada guru kau. Asa sini mula kau pamar silakan dengan pertemuan ini. Di batang muka sama Tuhan kita colma, udurma kita ke gereja. Kristus Duhon Lota. Kapag kita gereja, untuk kita sambuna berdima kita.
Di bagasan goaniama do tanah do to di pobadia. Amin. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus, holong ni rohani debata, doho pasarani to di pobadiama, mandongani hamu saluhudna. Akadama dainang dongan nahina holongan di bagasan las rohan donga bangoti tu bagas joro debatan mangudur hondongata Florensius sina butar do Sofia Loren Purba nanai paujakon pardongan sarepeon songondang sinakap ni rohana sida sayanggia masadarion gawi arina sumurung arina uri dihita saluhutna atong tapasada tangianta asa debata masu-masu ripe na baruon. Ale Tuhan asiroham dihami. Ale Kristus asiroham dihami. Ale Tuhan asiroham dihami. Martangi yang mahita Ale Tuhan para sirohana sumur tangi homa akatang yang nami jala using homa pasupasum tentu na posomon Florensius sinabutar doho Sofia Loren Purba sayang giat manasida na di pasada di jori langgatanmu di pahota sa totong masih hawolongan gabiri pinadaura di bagasan huriam marhite Yesus Kristus anakmu Tuhan nami debatana mangolu jalamar huas sorapun ho di bagasan sadao dotod di porbadia saharo di saleleng ni leleng na amin. Padahal sian buku pamukal Solodo hatani Tuhan debata dan jadi ujung jolmai hubahenna di ibana sada pangupina bahen donganna ai dusun dijadihon debata sian tanoi nasa binatang di ladang roh disude pidong akka nama tonga-tonga lani ditogihon mai tusi Adam asa di ida manang beha buarana jara ia di bahan si Adam buarni nasa nama hosa lausido buarna jadi di bahan si Adam maguarna ni nasa pahan-pahanan roh dipidong akka nama tonga lani dohot nasa nama gulmit di tanah on. Alai anggo di si Adam dangadok jupang pangrupi bahen donganna. Dungi terlalu mudo masih Adam di bahen Tuhan debata. Jadi di enet masada sian rusukna. Jala dilaptopon sibuk tu perbuatan lain. Dungi di pauli Tuhan debata rusuk nabi nuat naik sian si Adam. Bahan boru-boru jala ditobung ibana tu si Adam dungi ninna si Adam ma odo holi-holi sian akka holi-holiku jala sibuk sian sibukku guaran ma ibana jolma ni bawa ala sian bawa ibana binuat di baheni tadi konon ni bawa do amana dohot inana madongani jolmana jadi sada sibuk ma nasida hatani Tuhan, mawian
mauna. Nakanuber dengan Tuhan. Bari Injil Nabadia Maihutton Nabadia Matius. Di sadaliki Roma akaparise mangujudi Yesus dengan nasida. BH Najari dosirakoni bawa jamana asa adom alana alai ina Yesus sumang ngalusi nasida. Dan duli jahamu horowa siang lana ido litopa panopai nasida bawa do gurgur ai do di baleni dari koni bawa do amanan do inana lau pakopon dirina tulungan saripena kabe sada daging do nasida na duai asa dada dua benasida tung sada daging do open naum pinadomo ni debata dan jadi sirano ni joma hatani Tuhan puji bagi wahai Kristus. Duduk mari saudara. Horas mari saudara. Sihat dengan namanya? Sehat deh? Sehat. Ya, langsung. Florence sehat? Sudah pucat Florence. Nah, si Sofia sehat? Langsung sehat saluran. Akadama dainan dongan nahina horongan di bagasan lasmoha, di bagasan nasadaon, mengarapa kita marpungu di bagas joro di bata nagadiaon. Rohita tuson. Tu bagas joro di bata ima parjolo-jolo mangido tania mangido pasu-pasu tu di bata para sirohamononi asa didongani diramoti kita saluhutna toriman didongani diramoti Florence Sison dosi Sofiaon dinamasakan nasida di bagasa sada perluan baru ima marhite sakramen perluan saripeo. Akadama kainan bongan na hinamalongan toriman Tuhan muna dua Florence do Sofia marhite holong na silibata na disuatkan di bagasa hamuna na dua idong bayan goi hamura pakudu di jolo di langgata di pasar molo dan ala di holong di Tuhan ini na disuatkan di bagasa hamuna dua dan mungkin adong ulang sadari alai marhite horon sa Tuhanigo di pasada hamunadua di bagasan pardokan sa ribeo asa somonhata di batasa darion gabe sada daging donasida na duai asa dada dua benasida tung sada daging jalan nau pinadomo ni debata dan jadi sirano wicong. Jadi ini Tuhan dua marhite pardoman saripeo nagaria gabi sadari nama dua seperti tiga ho Maria Maria hitana dua gabi sada dua di pasada di batang jalan iho mantore di batang nah di pasada Tuhan nau pinadomo di batang dan jadi sirano nicoba lapatan di sini setia sampai selama manakah apa yang terjadi pada rumah tangga tetap ingat komitmenmu setia sampai selama. Selain ini Tuhan mengandung segudang doakan perbedaan gudang doakan kelebihan dan kekurangan di bagasan pergaulan Florence Berna Sisopia Berna Begak-begak Sisopia Florence adong kelebihanna jela adong beda mojo Sofia Mam Florence ketik doa Florence ini dia juga punya kelebihan dan punya kekurangan. Selain ini bagasan rumah
seperti gamil matangga na matua mahamu keluarga na bahagia mahamu sama Yesus Maria dan Joseph jalan kami keluarga na Mas Rohamu mulai dari orang satu ujung kamu jadi ikon do berjanjiwa kamu ikon do tom berjanjiwa kalau ikon do margite pakatayang jalan margite pambaheran suku maju si orang baru paham itu si Sofia. Tasuk maju si Florente. Mati pastor, bisa mengucap aku dan sebelum waktu KPP 100% kalau pastor. 100%? Pokoknya ada dong binasa kan? Ada binasa, tapi kau birohan pastor. Oh lah Sofia terus. Sofia satu. Oke. Pokoknya dia maju minat si Sofia. Kalau Sofia, orang baru hamu nanti si Florente. Kalau pastor 3%. 100% pastor. Mantap. Tikina sama-sama nalih 100%. Oke, dia maju minat situ si Floren. Oke, Floren, in hamu nakingan, kalau hamu nanti si Sofia. Jadi molo hadua molo mardat di si Sofia sama dia teh cara melaho mengacu teh. Meriti edido, meriti puisi, meriti pantun do. Senari tadi hama bana mardat di ngambek marah-marah kan. Sama dia cara melaho mengacu teh. Kalau memberikan karakter di mana pastor? Ya. Guru sasali diaju, guru sasali basobu. Basobu. Karena ada seseorang karakter guru-guru kalau contohnya kita aju lagi panas-panasnya makin ngamuk. Jadi ada cara untuk menyingkirkan itu sesaat untuk biar ada baru diaju. Oke. Tadi lo masuk nari mardat di si Sofia kan, semuanya macam orang mengacu teh. Oh, dan doa masuk nari bana mardat di jalan muruk dengan sonari nggak mulai adem mbak. Semua dia teh cara guna mengacu. Ya, baik mau praktik maju semua dia teh. Nah, cocok mbak sonari cocok makan, asal kalian semua dia itu mengacu di mardat sedebu dorong. Nah, kita naiklah sekarang mardat di bana, sekarang kalian berdiri. Praktik masuk dia teh cara guna. Baik mau cocok kan, asal tapirin kan, asal dibirin amang di kemudian. Sudah ada pastor mana? Tidak dong? Tidak mbak, tidak. Si Sofia biar mau duduk mana kan, asal romantis bereng. Oh kita bereng jo, Sofia depan aja ya. Pakai sudah muda. Oke, bereng jo. Jadi cuma dokter rahasia. Yakin kalian mau nguruk konakikan atau putus atau putusan ini? Putusan itu. Ya dokter sore makanya begitu dokter sore langsung naik dulu pak. Oh langsung naik ke mana lagi nanti? Oke mantap. Main do si berubah. Oke, lembang jomi nanti si Floren. Si Sofia. Oke, nakikan si Sofia ina holong dorohana 100%. Jadi misalnya ke depan mardatilah abang Floren ini seperti cara munatehe Sofia lah menganjute panggil-panggil media hati puisi do pantun do ente do seperti teh. Sarap do pastor toma melalui iman na sorok do. Oh, maju sudah praktek nama maju praktek maju. Oh, boy mati dangkat. Cik maju bunga. Oke. Asal masuk TV sama mesin ini. Jangan siapkan teleponi, kalau lagi itu berpikir. Nabe? Oh, oke, mantap kita tuh nasi dajo. Oke, jadi itu hamuna dua saya naik. Kalau ini kondo dipatu dua marhite pakatayo, marhite pambahera. Dan cukup modokon I love you. Dan cukup orang modokon orang roh keturo. Ikon dipatu dua marhite pambahera. Saya ini Floren
hadua molo muruk si Sofion. Nah, orang lucu-lucu mangan sudah. Lagi pero terus opung siang tusuk hitam. Orang lucu-lucu mangan. Lagi wisi pata. Lalap alai unang lucu-lucu mangan. Ima patuduhan Allah. Sofia besomoni molo misalnya haduan mardat di muruk abang Florenon. Ya, unang lucu-lucu mangan. Asam marhiti holong na dipatulog kamu, marhiti pakatya, marhiti papahena, senai gabi keluarga nomor 2 mahamuna. Keluarga na dami, keluarga masroha mahamu. Olat nyarion satu ujung na anon. Molo istilah sonari, happy ending ikna. Bahagia sampai selama-lamanya. Bahagia dalam untung dan malam, sehat dan sakit, dalam suka dan duka. Alana adong betikina anok kamu sehat sonari. Fit bana ale anon haduan adong don si di bagasan parsahita. Ale porsi ada udang ikut marsahit nasi don. Udang obat di jauh si awal si Sofiongka. Pokoknya mau lacit dulu. Nah, ada obat na. Ale di bagasan rohaon adong obat na tahe imam holong. Kan holong nama si holong. Selain ini tanggiang nami sudina porsi bagasan. Bagas jori bata ham kadamang dai nangon senggiat ma ke keluarga nama rohamuna keluarga nama tua keluarga nabagia hamu somon Yesus Maria doa Joseph akadamang dai nang dongan na hina holongan tuluy batu hamu orang tua salut keluarga nabi na sangapa las marohamuna amang inang boy diberi kamu yana komuna bulumuna di som rapakut nasi dari jori langgata di baton dan sembarangan bui rakudul di Jokono. Beri kamu mahal nasida. Sonari tugas muna amang ina ima manangyak kon nasida. Ima tugas muna sonari. Sohon ujui tikisorang nasida tu pertibion hamudo akan atau dua na manangyak kon nasida. Sonari do mari pilih nasida sada pengondua dari baru. Sonari unang raja roja hamutan yang manangyak kon nasida. Asal mariti tangyang muna amang inang gabi keluarga masoha nasida sadana sida satu ujungna sehingga jamba umur muna amang inang dipasu-pasu tuha kamu na sama tuha hamu amang inang asa buya no diberi kamu akabahu pusian nasidon nama masoha di hamu salurna sada pesatu gaita akadamang daina keluarga nabi nasangapa sunari nuna dipilih nasida permulaan apa unang pe pola pogodaku campur tangan di orang tua, campur tangan di keluarga di bagasan perpaduan nasida. Alan sonari godando rumah tangga sega, ala campur tangan di si matuana, campur tangan di orang tuana, sudah jatuhin yang jatuhin, ujung-ujung nasiga rumah tangga. Dan siang dua mobil sega, siang orang tuana membaik somoni. Jelas sonari udang somoni jalan nyata somoni. Unang masomoni anon tu si Florenon do tu si Sofia. Tang nyata saluna akadamang daina salut keluarga ima gabe keluarga masoha nasida satu ujungna. Hamu akadamang daina dongan na hina holongan. Rap marbung kita diingaran di bataon. Sian dua udah dao. Rap martangia. Rap masoha dot mengata, dot keluarga ton. Situ hamu masuk hamu selalu kadamang daina. Di bagasan masroha ulang masroha peangnon. Saya dipasu-pasu Tuhan mahamuna. Totong di bagasan hasadawan, di bagasan masroha sama duduna. Beren ma Floren, beren ma Sofia. Kudang rodison akka famili. Om masa dan motivasi pendukung di hamu di dalam menjalani rumah tangga muna. Senai Tuhan mah mandongani jalan mengaramoti hamuna. Toi mama haramoti hamu akadamang daina na parsido bagasan yang soha sadario. Tuhan mendongani kita salurna. Amin. Akadamang daina dengan daina holongan sonari masuk mahita tulau pahoton pardongan saripio. Tuhan dua rada cuma. Ujohaima amang saksi dengan ketutuhon nah dari pengeluaran nakingan dicoba di semenit asal tujuh Tuhan muda dua Florensius Sidabutan do Sofia dari Purba
hari bersejarah di Hamuna. Oma hal istimewa di Hamuna dulu. Saudara lihat kamu, badan muna dicoret di batang. Urian hai mati kitu hamu, meneputan keluarga, meneputan atau tua. Bangiru tangian siang nasida, asa siang tangian nasida, tong dibaga sama suka hamuna. Didang lau madalani rumah tangga muna. Ujung ubangiru hai ma, asa orang tua, mana keluarga wakili, asa cocok ma adinya namuna.
Hamuna dua. Florencio Sinabutar do Sofia Loren Purba nahina holongan. Nungaro hamu tu bagas jor rene bata alamat sakap lahu baton pardongan serbemuna nabadia dia daupan imalim. Jalan nadisa sihon jadi ruas. Kristus sudah nama masuk-masuk uhud pahoton pardongan serbemuna nabadion. Asa tetap hatamu masih holongan. Jala boi bangulah tohonamuna songa sangat ama dohon ina. Alani sonari hupang hiduma asa hati dako kamu ma sakap dot yes rohamuna marhiti nama ngalusi sukun-sukun namion anon alusmuna na dua songoni do tutu alusmuna na dua rapaka mono pakatahon songoni do tutu Florencio Sinabutar do Sofia Loren Purba nahina holongan nunga tutusan rohana yes dalam budus samu laho paucakon pardongan serbemuna nabadion Mari ditutup. anon alisumuna na dua olo radi dua radi dohamu totong masih holongan jala masih pasangapan salelek kamu mangulu Allah tadi doa. radi dohamu di bagasan holong na tutu manjakon akadat dana nanain basa-basa honen bata tuhamu jalagabi ama don ina na daulatamu lahu modugunokun na sida obatu pati di Kristus don huria katolik na badiai Allah tadi doa. moliati ma di hari diumuna sonari saat bahan hamu tuhamu lahu mengatakan pada pardongan serbemuna na badia sonari saling berhadapan mahamuna dua marsi jalanan mahamuna laos hati deko kamu mah pada pardongan serbemuna na baniai di jolo ni debata dohon huriana Au Florencio Sinabutar Majapoko Sofia Loren Purba Ekor Gati Domasar Beku Marpada nawan ekon hot denganmu ditiki parsaulian nang dihasusan nang ditiki las niroha nang ditiki asat niroha amal ngaku dong jala pasang ngobrol kurang saya dengar ngomong Aku Sofia Loren Purba Majapoko Florencio Sinabutar Gabidoan Sarepeku pada doa naikon ho terapoko nang dia kapasawian nang hasusan nang ditiki las niroha nang asak niroha maholong aku jala pasangapok kuduho salini ngomong Sai di patuguri batama badan nang hina tidak komuna di jolo huria jelas leho ma pasu-pasuna tuhamuna dua naung pinadomo di debata dan jadi sirangan jolma tak puji ma Tuhan mau diati ma di debata sai di pasu-pasu Tuhan ima cicino dan naik pasanto kamu sama kamu semotan dari holong dot terus rohamuna di bagasan bornyama dot anak to di bebadia Ale Sofia Loren Purba Jal mati tikon sota dan holokku dot tulis rohaku tuh di bagasan borning ama dot anak to di perbadia Ale Florencio Sinabutar jalma titikon somotan jani holok kudok tulus ni rohaku tuh di bagasan migor ama anak dokter di Purbadia. Ayo. Sonari tapangido ma pasu-pasu siya Tuhan
tubuhku nabadian silang rosario ulos do orason matania mahita ale dewata muani habadian upagi duhami pasu-pasu buku nabadian silang rosario ulos do orason anai pasatu nami turipe na baruan sayang dia mahatami gabi suru di nagolam jalatur kau dilatih sayang dia masih langon paingon to nasida di holongmu jalan dia marosarion gabi dalam nasida lahu martania manuman ha bersemi Maria na bagian song songoni uloson asa gabi si palas perdaging mondo pertontio pamita ke cambiu mondo torong di penompa songoni mana boras si pertontio asa bir to dinasida jalan dari mangun satu dan sama dua mari Kristus Tuhan nami. Ale Florentius do Sofia Kurban Jalma Bukuna Badia Silang do Orsarion do Bilino Nagami boha percetio di bagasan ripemuna Tuhan mamasu-masu Tuhan mengaramoti hamuna Asagabe keluarga Nabadia keluarga Nabasohamuna keluarga Matua keluarga Nabadia Somen Yesus Maria do Jelasio Jalma Akadamang dainang dongan na hinaholongan Onma Florentius Sinabuta do Sofia Loen Purba Marhite padan pardongan saripeo na diatahon na sida di jol dekatre batang Jangan tan sasihon hita sabut na namar pengudison Marteon sama na sida gabi suami do istri martopak mahita Semari perikamuah tuara rata Akadamang dainang sonari tapasada marohata pasaton akatangiata rajocong mahita salurna Ale bata amanami para siruhabolon natotong makahawalungi hami salugutna sayang kiat ma holong mi nadi patudu hongu tusi Florentius Sinabuta do Sofia Loren Purba Jalan daun pasada hol di pardongan saripeon na balion Totong mi yang di bagasan hai pason dolas roha di permeluan si kanupari olat harion satu ujung na anon Ramahita mangidong Giat mah Tuhan namo sumasu pesta pardongan saripion na dihutakana marhite harorona toto mangiring-iring ripe baruon asa tugu di badan nong pinudun nasida Ramahita mangidong Mama parbuih holong rohana sida sadi basa-basa homa dina sida aka ana do buru na tau palason rohana sida do aka pahopu na nai pasunakon sida di tiki moduna Ramahita mangidong Kiat mah marhiti ulaun pamasu-masunon Mia malas roha do pasu-pasu dinatoras nasida Diak katon dong dot ale-ale nasida Sayang giat manasida salahutna Sada di bagasan panggonggoy mani Kristus Laho mangulahon tohonan nasida Ramahita mangidong
giat ma dami dolas rohana syed amat dan dibata mia di bagasan ulang adat dan dipatu pasadarion asama korhon pasaudia hatuau hasadaon don holong ni roha namar sihon inasida jeladau ma marah sensudi na dohod di ulaun las nerwao Rama hitamangidon tapasada mah saluhut na tangiaton uhud mangideho tangiang na dia cerhoni kesusi itu kita Sitopa saluhud hasyanganon ditopa hodo bawado buru-buru tumiru rupam jala digohiru nasida marhite pasu-pasum mardogan sereng roha hutang kami do tuho akana posomon naon di pasada marhite sakramen pardongan saripeon sadarion ale Tuhan sayang dian ma pasu-pasum na marsundusuki ape itu paksudukon song-songoni tudongan saripena sayangia mahagori todpi porbadia songgok jalan mempergogoi rohana sida asaboi di pengoluhon parboi nang basa-basa ni pardongan saripeoni tudiri nasida jala pemorahon buriami uhud manggogi hatuan di rumah tangga nasida marhite hasesoran di danak ale Tuhan sayang giat ma ingot nasida mamujiho ditiki las roha jala tong mar pangusadean tuho ditiki dok ni roha anggia ma disude halo jani ngor nasida dihilan nasida malas roha ala tong do diramoti jala dinongani hodo nasida anggia ma di parok kilin ngodu dihilan nasida maharorom na membuat nasunangan sayang giat ma di tonga-tonga di ruasmu martangi yang nasida mamujiho jala gawe si tidangim di portibion sayang giat manasida satu sama tua jalagabi rumah tangga na baduma di tengah-tengah niaka si solo nang ali-alena asa di ujung na boy nasida maratuaon jalabongot tuara jamu dari surgo mari te Kristus Tuhan nami 526 Amen.
sabunna sonari tasipulima uleton marhiti dengan cara pasu-pasu sia Tuhan radu cokma ita sabunna. Harun Alusa, amin. Sayang giat ma debata ma berguguna suatu dusan bangaramoti hamu di bagasan holong don hasanao asada meniki susumami yang di bagasan dirimu nanang di tongan di bagas muna. Amin. Sayang giat mahamu di pasu-pasu di bata marhiti binopar dapotan persaurian sianaka ale-ale tondong jalamar persauran enggang tusudi jolma. Amin. Sayang giat mahamu gadis cindang ini hono debata di tanah on jalan perrohana ulibasa tuakan amal sita rondo nama kaurangan asaha dua mardongan mauliati di tomu-tomu nacidahamu diingat debata nama loto. Amin. Debatana suhina gogo ima mama sumasuhamu saluna amado tanah dohoton di porbadia. Amin. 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 Mardami mahita mulang mardongan pasu-pasu ni Tuhani ainu ngasun be